Raja musuk, Pradyot musuk. Tipra Motha. Tipra Motha keda? Ami to chini na Tipra Motha, Tipra Norok thumbnail nukmani sai mankha na tini video topic tamo, norok nukmankha na tabuk chwla khoroksa viral wng tong markhe rajano musuk hwnwi raja bai kok hamya sawi. Abono yagulo khe bo haino hai teisa map sanphio kha, phadi hwnkhe chwng o video no tak nai nailainai. Raja musuk, Pradyot musuk. No. Joto Tiprasa rokno hambai. Tamni hwnmale chwng ani video mungwi, ani video o kisa mistake mani bagwi ang nakar sano Tiprasa rokni thani bo ba bubagrani jak, bubagrano yathai rok phunukgo. Chwng kok samani bisingtwi bubagrani mungwi ba kwbangma political ni mungwi chwng kok samani bisingtwi chwng salaimani bisingtwi chwng mistake ni sai rwjakna ha. Oro bising ani nwng chaya wng thangkha. Oro bising joto Tiprasa rokno ang nakar sano ani kwbangma no chaliya wngkha na kok ni bisingtwi, hwnkhe oro bising Tiprasa rok joto no ha bubagra joto ano nakar rwthung hwnwi khoma samo joto ni thani bo hambai. Hinkhe norok video nukha na, hinkhe bini detail ang sai rwna kisa. Bini mung wngkha Chandra Jamatia, bo Kerala haste o thangwi samung khai tongwi o hotel o plate hunani samung khai o. Hinkhe norok nukmankha na bo je rajani bagwi kok hamya sawi ta khe bo sorry sanmani, hinkhe bini abo sorry sanma norok nai nukha. Bini sorry sanma se norok nukha na mwnwijak, omo khe da sorry san, omo khe da sorry san hwno bo niji swi abse bo buino swi swlam tong sio. Thik no chwrai phuru nini ama baba songno no kaham phwrwngkha na kendo nini o muski bokhorogo habliya o kaham phwrwngma rok. Hinkhe ang abono sana muchungo chini Tiprasa rokno je, jephuru bo Kerala haste ni Tripura haste sokphai aphuru chwng bono mala bai paji bai lamsoklaina hai da bwsa kok kaham sama bagwi. Je bujinai rok to bujikha na ang tamo sanai kha, tobo ang kaham khe sai rw sino abo mala phano khum mala ya juta mala se. Tei abo baji phano nokha saka thangwi pharinai baji ya, abo phikungo pernai je baji se. Giyan kwrwi mwtai rok bokhorok bakphuru borok muskil swlak sai tongwi nwng aswk giyan kwrwi kok sa. Bini sorry sanma se waririk, amo khe sorry san wngkha norok no sajiri, bini bagwi tamo sana muchung comment o ang aswk san thaliya bini bagwi. Tabuk to kaham hamya bahan bekreng bebak no chini si he diba na. Hinkhe chwng bai chwng sabo besi kwbang masa hwnwi segwi chalai khe wnglai glak do. Ang kok khitarwi kok sai tongo, je bujinai bo kaham kheno bujiwi tongo. Chini manthaino chwng chini bontokno, mane public ni bontokno public no charidi. Leaders rokni bagwi, neta rokni bagwi, borokni bagwi already no tongo borokni, borokni kaham salary tongo, borokni hoito ba side side income tongo. O samungni bisingtwino, o lamani bisingtwino hai diba na. Phiya je public ni bagwi hinwi phaimani abo public no no rinani wngthung. Kwbangma borok kaham hamyani khugono chwng khwnao, mane kok silchamung khwnao je 5 bosor nai tongkha ADC area o kunu development kwrwi hai rai hinwi. To, norok je election ni swkang kok rimani lukurokno je swmai tangmani, swmai chamani, omo hai, omo hai rinai, sujug subida khai rinai, kaham changes tubunai, omo hai hinwi norok je kok rimani. Tangthwng je phan sokphaiya, phan sokphaiya, phan sokphaiya hinwi. Ang sana muchungo kha kwrak khlaiwi, kiriya khlaiwi je public ni bagwi simi da phan sokphaiya. Neta rokni bagwi, neta rokni bihik bwsa rokni bagwi hinkhe bahai khe sujug subida, bahai khe phan sokphai, bahai khe chwng lukurokni bagwi hinkhe bahai khe sokphaiya wng. Chwng mana jora khe chwng tangwi maya wng. Tamni bagwi maya wng. Chwng sini si, chwng riwi si norok, norokni naithok jagao, kaham jagao achugwi, AC chawi, aram khlaiwi, chosma kosom thubwi, gari kotor kotor kawi berai ma tongo. Sana thangkhe chwng public ni thani si norokni power. Hwnkha hwnkhe. Hwnkhe norok bahai wngjakha o bukhukni kok samano tei hwnkhe comment o sadi. Thikno Tripura ni sorkar je nangmani phan rohorya phano ADC area o je kisa manma bai phano je chukmani je khaimani unokti khaidi. Abono abo je public ni manthai public no rwdi, nijini pocket supungno ta naidi, leaders rokno sao abo. Miya tini hor thangnai o vote result wngmani pore hari Tipra Motha rok bari ni gairing tangma bono sogo ba tak poncho hoki tong tongo miya hor di boro sogo borok. Kumtwi borok gwja bo. Garing abo. Bo sao je Tipra Mothani borok je Garing soksai kwlangkha. Thikna abo to khaima se kento BJP pai khe BJP rok bo Tipra Motha khainai rokni logi omtwi khai khamu. Abono sao nwng buini logi khaikhe nini logi bo khaijaknai. Abono kemni kem hai ta khailai di next time o. Pharing khe next video nai nailainai. Di mankhai chwngle manlainai, swlainai, swlainai, ADC hapang swlainai, edoi. 28টা আসন আছে, 28টা নিয়া বিজেপি আইতাছে, আয়া পড়ছে, আইতাছে মানে কিতা? তিপ্রা মথা কর্মী সমর্থকরা বলছে তারা 28-এ 28 আসবে। আপনারা বলছেন 28। আমি, আপনার মিডিয়া যদি তিপ্রা মথার কথা যে আমি তিপ্রা মথা, কে তিপ্রা মথা? তিপ্রা মথা কেডা? আমি তো চিনিও না তিপ্রা মথা, তিপ্রা মথা, আমি তিপ্রা সহ আমি তিপ্রা মথারে চিনি না। আমি জানিও না তিপ্রা মথা কে। তারা এহেন দিয়া রাখছে, আমি আগেও কইছি, আন্দ্রাস মাখা দিয়া রাখছে, এহেন আবার লেখা আছে তিপ্রা, তিপ্রা মথা। এখন আইসা আবার এহেন মথা নাই, শুধু তিপ্রা লেখা আছে। তুমি ফ্ল্যাগ পিস্তন যায় দেখো, এহেন শুধু তিপ্রা লেখা আছে, মথা নাই আবার। এটা মুছতে মুছতে তারপরে শেষ হয়ে যাইব, তিপ্রাও শেষ হয়ে যাইব, খালি থাকবো আন্দ্রস মার্কা। আন্দ্রস মার্কা কেডা বানাইছে? এই যে প্রটুস, যে প্রটুস আন্দ্রস মার্কা বানাইছে, মথারে আনছে যে, হেতে তো আমরা দলে আয়া পড়ছে, তো আমরা আর কি চিন্তা? এই পদে কিছু লাগতো না, তুমি যাও, বাইরে যাও না, ঘরে বয়ে থাকো, তুমি বয়ে থাকো, কিন্তু রাজনীতিতে তুমি লামলে হইতো না। তুমি যদি রাজার মতন থাকো না। Bono swlamsai chwng chini Tipra next CM, bo hai uansukna kwrwng, bo hai giyan gwnang borok chwng o Tipra hao nukya kho. O Bharat masa swilani imang, imang tongsinai abo tai mukthang wngliya. O borokni imang je nukmani abo imang tongsinai abo tai imang success. Je mairango chao a mairango khinai posurok chobo, omo hai posurokno direct out of Tipra, out of Tipra tamo out of India se khai hor nango omo hai posurokno. Omo hai borok tongwi bo kunu kajo chukya, kwrwi bo kunu kajo chukya hai se jephuru mwtairok borokni bokhorogo buddhi bak tongo, bo a somoi absent kwmajak ta, alka jaga thangjak, khi phano swlak tongkheno, muski phano swlak tongkheno ako swi se wngkha ba. Jodi norok bono chajak tongkha, hamjak tongkha, bini bagwi thaisa thani kok kaham sana muchungo comment o saimano, nokni bwkhani je kok kaham sana muchungmani bini bagwi comment o thangwi sadi. Tini bai video aswkno je nai tongnairok hambai.